Сәлам достар, бұл Насар Шаярту рубрика. Хедік менен Азамат Нүктәру һәм Ниязат Тулин. Кем көлә шул еңелә. Кем башта? Давай хин, олы кеше. Артем Дзюбаның яраткан башкорт йыры. Атымда бар, дәртемдә бар, әммә һөйгән ярым юк. Нормально, нормально. Мал салусы булып эшләгән егеттең яраткан кошо. Мен. Хуер. О! Әйе, сынлап та. Ниндәй һорау башкортты ступор приводит, прям ступор. Шарандан бер әйтемде беләһеңме? Реально, вала, юкта андай кешеләр. Берәүде лә белмәйм просто. Шаран. Ну, кайда ул вообще? Бар бунда. Ни өсөн Алтынай Валитов бесполезный контент авторы дип әйтү хата. Сөнки уның ата-әсәһе бесполезный контент авторы. Бұл Насар Шаярту булманы. Ошы Шаярту прям, уйлар кәрәк. РНТ тауды. Нәмәшләтһә? Аха. РНТ прям тауды. Нәмәшләтһә. Ай. Нимә килеп сыга? Эльбрус Нигъматуллин. Ой, жестко, нормально. Ни өсөн? Тешин языкты эшләгәндәр. Ябай малай Өфөгә барып етмәһен өсөн. Уға повезло, ул Хайбулланан, ул беҙҙең аша үтә. Янсура аша йөрөй. Улар чуть-чуть просчитались. Так, ни өсөн һуңғы ваҡытта гәзиттәрҙә анекдоттар юғалды? Уларҙы вис башкирская домохозяйка урлап бөттө. Блин, нормально. Мне кажется, фанаткалар һине убьют просто. Ура. Наил Баштайл менән Хука нимәһе менән айырыла? Хука ер һөргәндән һуң исергә һорамай. О, понял. Нормально. Тимур Ямалов саунаға барғанда ниндәй һүҙҙәр менән керә? Карма, фәхишәләр бармы? Блин, нормально. Ни өсөн семечки ашап ултырган әбейҙе ерләмәйҙәр? Сөнки ул үҙҙәрен үҙе күмә. Прикольно, на фантазию. Навальный менән Азамат Нүктәруның ниндәй дөйөм һыҙаттары бар? Буҡылдайҙар, ә файҙаһы 0. Нормально. Марсель Мөхәмәтйәнов менән Аҡмулланың нимә берләштерә? Нимә? Улар икеһе лә ҡарт һәм үлек. Ужас. Нишә үлек, Марсель ағай? Ну, не знаю, надо было что-то сказать. Может, тупостью возьмет. Ямиль Баймырдин, Америка президенты булһа, исеме кем булыр ине? Ямиль Байден. Я Байден, малайдын. Нормально. Сыңғыҙ Ҡолмөхәмәтовтың президент булғас беренсе законы ниндәй була? Атайҙарҙы һайлап алыу законы. Юрий Дудьтың битен тағы ла нығыраҡ һуҙһаң, нимә килеп сыға? Шаҡмаҡтың бите. Нормально. Ҡасан бит. Талҡаҫ күлендә акула күрәсәктәр. Әгәр дә Сәғүдулла Байегет арҡаһында йөҙһә. Башҡорт телендә ҡылымдар ҡалмаһа, нимә булыр ине? Ҡылым глагол. Башҡорт телендә ҡылымдар булмаһа, нимә булыр ине? Башҡорт рэперҙары башҡа булмай. Шағирҙарҙың 90% башҡа ҡалмай. Йырсыларыбыҙ йырламай. Радиола йырҙар уйнамай. Класс, вообще топ, нормально. Кажется, һинең баштың карьераһын просто уничтожил. Нормально, Азамат. Алина Галиеваның битенә кислота ҡойһаң, нимә була? Блин, уже көлкө нимә? Ул матурлығы буйынса Айгөл Нигъмәтуллинаны ҡыуып етә. Беләһеңме, ни өсөн Путин да ярлы кеше? Уның да һарайы бар. Блин, я просто көн һайын һарай күрәм, шуға ҡыҙыҡ.
Ни өсөн бәхетле төркеме бәхетле? Сөнки улар икәү. Anlamadım. Ладно. Ни өсөн серле төрмәлә булып алгас, күтен тырнай башлады. Ондағы егетләрде исенә төшерә. Блин, вообще классно, классно. Блин, жестко, нормально. Захир Ишкининдің интервьюларынан неме насарырақ? Менің интервьюлар. Самокритично. Серле төрмәлә ултырып сыккас, ниме үзгәрде? Хәзер уга сысырга әдгенә еңелрәк булып китте. Ладно, нормально. Серле миңа монда угрожать итә башлады. Башкорт телендә беренче оятһыҙ фильм төшөрһәләр, исеме нимә булыр ине? Ете егет һәм алып барыусы. Да. Ете егет проект. Әйҙә. Серле төрмәлә булып сыккас, Йыһан менән ниндәй дөйөмһеҙ аттары килеп сыҡты? Тегендә лә, монда ла черная дыра. Ул нисә көн булды ул? Это, судя по шуткам, улындай. Был аттар буйы булды. Әгәр дә мин эсеп алып, бер ағас менән һөйләшеп ултырһам, ул нимә була? Марсель менән интервью. Нимәгә серле аватаркаһына мышы урынына тейенде ҡуйырға тейеш? Сөнки хәҙер уныҡы ла дуплоһы бар. Блин, вообще бер темаға нормально. Әгәр дә Найл Баштайл кинола төшһә, ниндәй супергерой булыр ине? Аквамен. Аквамен. Чистая правда. Мин һәр просто на ходу шаяртыуҙы придумал. Һәр шуны әйтеп бара. Нимәһе менән серле Соловей разбойниктан көслөрәк? Нығыраҡ һыҙғыра. Ул ике урыны менән һыҙғыра ала. Блин, мощно. Кубоктар лигаһында уңыштар теләйем. Вайнкорт. Әйе. Ну, булһын, икебеҙ ҙә еңдек, бөгөнгө шаяртыуҙар миңә вообще оҡшаны.